Era la fecha que marcaba en el calendario cada año, un círculo rojo que lo ataba a una promesa muda. A las 5 de la mañana, Esteban ya estaba en el portón. La niebla envolvía el camino como un secreto. Tiene que aparecer. Siempre lo hace. Es la única certeza que tengo. Entonces, entre la bruma, se dibujó la silueta de un caballo. Avanzaba con paso seguro, como si hubiera recorrido ese camino 1000 veces. El corazón del niño se aceleró. Era él, puntual como cada año. Viniste. Sabía que vendrías. No sé cómo logras escapar cada año, pero aquí estás. Esteban corrió hacia el animal y lo abrazó, hundiendo el rostro en su pelaje negro. El caballo resopló, casi como un suspiro. Solo se quedaba un día. Después, se marchaba otra vez, desapareciendo en el horizonte hasta el año entrante. Era un misterio que ningún ranchero lograba explicar. El animal vendido a kilómetros de allí encontraba siempre el camino de vuelta, pero la pregunta que nadie podía contestar era la más sencilla. ¿Por qué ese día la partida del caballo dejaba un silencio cargado? Isabel lo miraba desde la ventana, con el corazón roto entre el orgullo y la culpa. Fue su caballo. El único recuerdo vivo de su padre, y lo vendí. Una tarde, tras aquella primera visita del caballo, Isabel le contó a Esteban la verdad. Ese caballo era de tu papá. Se llamaba Relámpago. Lo crió desde potrillo. ¿Y por qué tuvieron que venderlo, mamá? Después de que tu papá, cuando ya no estuvo, no pudimos mantenerlo. Don Ramón nos hizo una oferta. Entonces el caballo no vuelve por mí. Vuelve por algo que perdió. Isabel no dijo más. En su mirada se leía una historia que aún no podía contar. Desde entonces, Esteban supo que la lealtad de aquel animal no era hacia él, era hacia una memoria. Pero la fecha seguía siendo un enigma. ¿Qué tenía ese día para que el caballo lo recordara con tanta precisión? El pueblo empezó a hablar. El regreso puntual del caballo se volvió el tema de cada esquina. Unos decían que era un milagro. Otros, que el animal estaba embrujado. Están convirtiendo a mi hijo en un espectáculo. Y nadie sabe el dolor que esconde esa visita. Esteban sentía las miradas. En la escuela, en la calle, los murmullos lo seguían como una sombra. Me miran como si yo hubiera inventado todo. Como si ese caballo fuera mi culpa. Isabel escuchó a una vecina decir que el caballo era un alma en pena que traía mala suerte. No entienden nada. Ese caballo es lo último bueno que dejó mi esposo. Cada noche, Esteban miraba el calendario. La fecha marcada parecía latir en la pared. ¿Qué pasó ese día? ¿Qué es tan fuerte que un caballo lo recuerda mejor que las personas? El pueblo entero esperaba, dividido entre la fascinación y el miedo. Pero nadie, ni siquiera Isabel, revelaba la clave. Al atardecer, Esteban llevó al caballo hasta el portón. La crin le rozó la cara como una despedida. Ya sé que te tienes que ir, pero no me falles. Vuelve el año que viene. El caballo se quedó quieto un instante. Luego giró y empezó a trotar por el camino de tierra. Siempre me mira una vez, como si supiera que me deja vacío. La silueta del animal se disolvió en el cielo anaranjado. Esteban se quedó en el portón hasta que dejó de oír los cascos. Ahora empieza otra vez la cuenta. 364 días hasta que vuelva. De regreso en la casa, Esteban marcó la fecha en el calendario. Un círculo rojo más, igual que todos los años. Otro año de esperar. Ojalá no se le olvide el camino. Isabel lo observaba desde la puerta. No dijo nada, pero en sus ojos se leía un secreto que aún no podía compartir. El rancho se quedó en silencio. El caballo ya no estaba, pero en el aire flotaba la misma pregunta, sin respuesta. No había pasado una semana cuando una camioneta polvorienta frenó frente al rancho. Don Ramón bajó con el ceño partido en dos. Esteban, otra vez ese maldito animal se escapó de mi rancho. ¿Cómo le haces? Yo no le hago nada. El caballo viene solo. Yo solo lo espero. No me vengas con cuentos. Ese caballo es mío y te aseguro que este año no va a volver. Ramón recorrió la cerca con la mirada.
Golpeó los postes, midió los alambres. Voy a poner una cerca nueva, más alta, con alambre de púas. A ver si así se le acaban las escapatorias. No importa qué pongas, él encontrará el camino, porque no viene a verme a mí. Don Ramón subió a su camioneta con un portazo que retumbó en el silencio del campo. El polvo tardó en asentarse. Esteban se quedó agarrado al portón, con los nudillos blancos. Por primera vez, la espera dolía con filo de amenaza. El año siguiente ya no sería igual. Había pasado casi un año. En el calendario de Esteban solo faltaba una semana para la fecha marcada. Ya casi es el día, pero esta vez tengo un nudo en el estómago. Los rumores corrían por el pueblo. Don Ramón había levantado una cerca electrificada y contratado guardias armados. Esteban, tal vez este año el caballo no venga. Don Ramón está decidido a impedirlo. Mamá, él encontrará la manera. Siempre lo ha hecho. Pero en el fondo, hasta Esteban dudaba. La cerca era alta. Los guardias habían dado rondines nocturnos. Las patrullas de la policía rural circulaban cerca del rancho de Don Ramón. El mensaje era claro. Si el caballo no viene, quizás sea mejor. Así terminan las habladurías. La víspera de la fecha, Esteban apenas durmió. Se quedó mirando el calendario en la oscuridad. Si no viene mañana, perderé lo último que me queda de papá. Esa noche, Esteban encontró a Isabel en la cocina, con una vela encendida y el rosario entre los dedos. Mamá, ¿qué pasó ese día? El día que el caballo regresa. ¿Por qué es tan especial para él? Isabel se quedó callada. Sus manos temblaron. Sabía que ese momento llegaría tarde o temprano. Ese día murió tu padre, Esteban. El caballo vuelve cada año en el aniversario de su muerte. Ahora todo encaja. Ese día es el aniversario. El caballo no olvidó la fecha de su muerte. Isabel lloró en silencio, como si confesarle la fecha le hubiera quitado un peso de años. Pero él no sabe que papá no está aquí, ¿verdad? ¿Cree que lo va a encontrar? No puedo saberlo, hijo. Pero ese caballo amó a tu padre más que a su propia vida. Viene a recordarlo. Esteban sintió que el nudo en el pecho se transformaba en algo nuevo. Ahora el misterio tenía nombre. Vuelve por él. Siempre ha sido por él. Yo solo soy el testigo. Esa madrugada, Esteban no buscó el sueño. Subió al desván donde Isabel guardaba el baúl de su padre. El baúl olía a cedro y a tiempo detenido. Levantó la tapa y un remolino de polvo bailó en la luz. Aquí está todo lo que papá tocó. Quizá haya algo que mamá nunca dijo. Entre papeles y ropa, sus dedos rozaron una fotografía. La sacó con cuidado. Es él, mi papá y Relámpago, juntos. Giró la foto y en el reverso encontró una fecha escrita con tinta azul, casi borrada. Era la misma fecha que él marcaba cada año. La fecha del calendario. Esteban sostuvo la foto junto al calendario. Las fechas coincidían, Esta foto es del día que murió. La guardó como un tesoro. pero aún faltaba la parte más dolorosa, lo que realmente pasó entre el caballo y su padre aquella noche. Al fondo del baúl, debajo de una manta vieja y olvidada, sus dedos encontraron un doblez en la madera, un compartimento oculto que nadie había tocado en años. Dentro había un diario forrado en cuero desgastado. Al abrirlo, la tinta azul le devolvió la mirada de su padre. Esa letra es suya. Mi papá escribió esto. Pasó las páginas hasta una entrada fechada exactamente el mismo día del calendario. El día marcado. Sus ojos se detuvieron. Esa noche, la tormenta, el caballo, leyó en un susurro. Apenas había leído 2 líneas cuando un ruido desde la planta baja lo sobresaltó. La voz de Isabel lo llamó. Bajó el diario, pero no lo soltó. Se quedó quieto. No puedo contarle todavía. Necesito saberlo todo yo primero. Después lo entenderá. Escondió el diario bajo su camisa y bajó las escaleras sin hacer ruido. Afuera, el cielo empezaba a clarear. Faltaba solo 1 hora para que el sol saliera. El día de la verdad. Esteban se plantó en el portón. El diario,
oculto bajo la camisa, latía contra sus costillas como un segundo corazón. El silencio de la madrugada se rompió con el ronroneo de una camioneta. 2 faros rasgaron la niebla. Don Ramón detuvo el vehículo a escasos metros. Bajó arrastrando las botas y escupió al suelo. Te lo advertí, chamaco. Anoche reforcé la cerca con alambre de púas y puse un guardia extra. Ese caballo no va a salir. Los alambres no importan. Si él quiere salir, nada lo detiene. Lo lleva dentro. Si asoma un solo pelo, me lo llevo con la policía. Y esta vez no habrá quien me detenga. En mi pecho llevo la prueba de que este día es sagrado. Pero si hablo demasiado pronto, él me lo quitará todo. Ramón recorrió los alambres con sorna, como desafiando al caballo a aparecer. Quédate aquí si quieres. Vas a ver cómo se te acaba el cuento. El cielo se tiñó de naranja. Del camino de tierra solo venía el polvo quieto. Don Ramón encendió un cigarro y sonrió. Decidido a saber la verdad, Esteban se ocultó en el granero. La vela iluminó la página y empezó a leer. Esa noche, el cielo se rompió. La tormenta nos sorprendió en el monte. Relámpago resbaló y caímos. Las imágenes del diario cobraron vida. El caballo luchaba por levantar a su jinete herido. Mi pierna estaba atrapada bajo su cuerpo. Relámpago mordió mi ropa y empezó a jalar. Los cascos se hundían en el lodo. El animal arrastraba al hombre entre relámpagos. No me soltó. Me llevó 3 kilómetros, sangrando de los corvejones, hasta la puerta del doctor. Esteban cerró los ojos. Veía a su padre pálido, pero aún hablando de su caballo. Murió 3 días después, pero él nunca supo que Relámpago también quedó marcado. La última línea del diario temblaba en la página. Si muero, que recuerden lo que hizo por mí. Esteban apagó la vela. Ahora entendía la fidelidad del animal. El caballo no lloraba, honraba. Esteban se quedó en el granero. Las lágrimas corrían sobre la cubierta de cuero del diario. No vuelve para verme. Vuelve para estar con él, aunque no lo encuentre. Apretó el diario contra su pecho. La verdad dolía, pero era un dolor que no podía compartir. Si se lo digo a mamá, volverá a sufrir. Y don Ramón, él nunca entendería. En su mente, la imagen de su padre arrastrado por el barro se mezclaba con la del caballo regresando cada año. Guardaré su secreto. Es lo único que puedo hacer por él ahora. Se limpió la cara con la manga y escondió el diario otra vez bajo la camisa. Mañana, cuando el caballo aparezca, no diré nada, pero sabré la verdad. El peso de la decisión le cayó sobre los hombros, pero también una extraña paz. Se quedó allí, en la niebla, esperando el día que le devolvería al caballo y tal vez un pedazo de su padre. El sol apenas despuntaba cuando Esteban ocupó su puesto en el portón. La niebla era la de siempre, pero el corazón le golpeaba distinto. Hoy sé la verdad, y por eso tengo más miedo que nunca. Un relincho lejano cortó el silencio. No venía del camino, sino del monte detrás de la propiedad. Del matorral emergió la silueta del caballo. Tenía el pelaje arañado y un hilo de sangre en la cruz. Lo lograste otra vez. Rompiste la cerca por él. Isabel salió al ruido y se llevó la mano a la boca. El animal estaba herido, pero relinchaba llamando a su niño. Las campanas de la iglesia sonaron. Alguien corrió la voz. En minutos, el portón se llenó de vecinos. Formaron un pasillo silencioso. Nadie hablaba. Solo miraban al caballo ensangrentado y al niño que lo abrazaba. Ahora todos lo ven, pero todavía no saben por qué. Al fondo del camino, una nube de polvo anunciaba la camioneta de don Ramón. El verdadero enfrentamiento estaba por empezar. La camioneta de don Ramón frenó y 2 patrullas de la policía rural se detuvieron detrás. Los oficiales saltaron al suelo con las manos en las armas. Ahí está el ladrón. Ese caballo es mío y me lo han robado. Llévenselo. Él no se robó a nadie. Él viene solo. Es su promesa. Isabel corrió hasta ponerse entre las armas y el caballo.
Su voz tembló. No le hagan daño. Ese caballo salvó la vida de mi esposo. No es una bestia, es familia. Familia, no, señora. Es propiedad, y esta noche se viene conmigo aunque tenga que esposarlo yo mismo. Los policías dudaron. El pueblo entero ocupaba el portón, quieto como una muralla humana. Uno de los oficiales descolgó las esposas. El metal brilló bajo la luz de las sirenas. Si hablo ahora, lo perderé todo. Pero si me callo, se lo llevarán igual. Esteban sintió el diario arder bajo su camisa. La verdad pedía salir a gritos. Esteban dio un paso al frente, poniéndose entre el oficial y el caballo. Su mano apretó la camisa justo encima del diario. Él no se va a ningún lado. Este caballo tiene una deuda y no es con usted. ¿Deuda? Un caballo no debe nada. Quítate de en medio, o te quito yo a la fuerza. Usted no entiende. Ese día que usted quiere olvidar, él se partió las patas para traer a mi padre vivo. ¿Traerlo? ¿De dónde? ¿De un sueño? Basta de cuentos. Mocoso. El oficial bajó las esposas, inseguro. El pueblo contuvo la respiración. Esteban sintió que si callaba, la verdad se perdería. No son cuentos. Mi padre escribió cada palabra. Esta misma fecha, hace años, una tormenta. No me importa la tormenta. Tú cállate ya. No me voy a callar. Él lo arrastró 3 kilómetros, sangrando, porque amaba a mi padre más que su propia vida. La voz de Esteban resonó en el silencio. Don Ramón se quedó sin palabras. El oficial miró al jefe, pero nadie se movió. Un murmullo recorrió la multitud. Las palabras de Esteban habían roto algo. Querían oír más. Una voz anónima desde la multitud gritó que lo lea. Y el clamor se extendió. Esteban metió la mano bajo la camisa. Sus dedos se cerraron sobre el cuero gastado del diario. Lo alzó frente a todos. Las sirenas de las patrullas arrancaban destellos rojos sobre la cubierta. Aquí está la palabra de mi padre. Él escribió lo que pasó esa noche. Eso no es más que un cuaderno viejo. No me vengas con papeles. Pero la voz de Ramón sonó hueca. El oficial se interpuso y ordenó silencio. Con tono seco, exigió que dejaran leer al niño. Quería escuchar. El portón se sumió en un silencio absoluto. Todos los ojos cayeron sobre el diario abierto. Esteban pasó las páginas hasta la entrada del día. Su voz todavía no salía, pero la verdad ya ardía en sus manos. Con voz temblorosa, Esteban comenzó a leer. Las palabras de su padre salieron de aquel cuaderno y llenaron el portón. Esa tarde, el cielo se puso negro. Relámpago no quiso avanzar, pero yo le exigí seguir. No debía hacerlo. Isabel se cubrió la boca. Una anciana en primera fila dejó caer una lágrima. Tropezamos. Caí bajo su pecho. Sentí la tibieza de su sangre mezclada con la mía. Me arrastró sin soltarme. La imagen cruzó la mente de todos. Un caballo cojo, un hombre atrapado y la tierra devorándolos. Cuando llegamos al pueblo, ya no sentía mis piernas. Solo oía el relincho ahogado de mi caballo, pidiendo ayuda por mí. El llanto se extendió. Hombres recios bajaron la cabeza. Las manos se buscaron unas a otras. Esteban cerró el diario. No podía seguir. La garganta se le había vuelto un nudo. Relámpago apoyó el hocico en el pecho del niño. El caballo, que parecía entender, relinchó suavemente. Nadie habló. El silencio era un llanto colectivo. La verdad flotaba sobre el pueblo como una niebla santa. Don Ramón se llevó la mano a los ojos. Nadie lo había visto llorar en 40 años. No viene a verme a mí. Viene a acompañarme en el duelo. Esa fecha, él la tiene grabada en el pecho. Una mujer mayor se adelantó. Buscó en su monedero y sacó un puñado de billetes arrugados. La mujer levantó el dinero en el aire y su voz resonó limpia en el silencio. ¿Qué está haciendo, doña? Le vamos a comprar el caballo a don Ramón, entre todos, para que nunca más se lo lleven. Las monedas empezaron a sonar. Sombreros vacíos
billetes doblados, todo cayó en el poncho extendido. Don Ramón miraba el poncho llenarse sin decir palabra. El viento le voló el sombrero. El hombre no se movió a recogerlo. Algo en su interior se había quebrado para siempre. Un murmullo recorrió el poncho. Ya casi juntamos lo que pidió. Y la esperanza encendió los rostros. Las últimas monedas tintinearon sobre el poncho. Un joven ató las puntas y contó el total en voz alta. 15,000 pesos, la misma cifra que don Ramón había exigido. Ni uno más, ni uno menos. Don Ramón clavó la vista en aquella pila de billetes arrugados. Sus manos no se movían. Una niña se acercó, sacó una moneda de su bolsillo y la puso encima. Era lo único que tenía. Ese gesto diminuto terminó de romper algo en el pecho del ranchero. La mandíbula le tembló. El poncho quedó extendido entre ellos, cargado de sacrificio, como un altar de pobreza digna. Ramón abrió la boca, pero el aire no le subió. Los hombros le pesaban como si cargara con todos los años. La multitud no parpadeaba. El destino de aquel caballo dependía de un hombre callado. Esteban apretó el diario contra su pecho. No suplicó, solo esperó. El poncho seguía allí, entre el orgullo y la memoria, esperando una palabra que no llegaba. Don Ramón alargó el brazo y empujó el poncho hacia atrás. Las monedas rodaron por el suelo. No quiero su dinero. Ese caballo nunca fue realmente mío. Eligió su camino hace años. Buscó a Esteban entre la multitud. Le tendió la mano abierta. Toma la rienda, muchacho. Que se quede contigo. Se lo ha ganado. Esteban recibió la soga con manos temblorosas. Las lágrimas le corrían limpias. La multitud estalló en un clamor. Sombreros volaron, abrazos y bendiciones se mezclaron con el polvo. Don Ramón se quedó de pie, solo, sin sombrero ni orgullo, pero con algo parecido a la paz. Ya no se irá nunca más. Ahora es mío, o tal vez yo soy suyo. El oficial sonrió. Guardó las esposas y se alejó entre la gente. El poncho quedó en el suelo, olvidado, mientras el caballo relinchaba hacia el sol que se ponía. Al día siguiente, Esteban montó a relámpago despacio y recorrió la calle principal. Las vecinas salieron a saludar con pañuelos. El caballo caminaba sin prisa, como si supiera que ya no tenía que huir. Ya no despierto con miedo a perderlo. Ahora despierto con él. Al pasar frente a la iglesia, las campanas doblaron suaves, como una bendición. Isabel los esperaba en el portón. No dijo nada, pero sus mejillas húmedas lo decían todo. Esa noche, Esteban tomó el calendario y, en lugar de un círculo rojo, dibujó un pequeño caballo sobre la fecha. Nunca más tendré que despedirlo al atardecer. Ahora el sol se pone y él sigue a mi lado. Relámpago acercó el hocico y le rozó la frente, un gesto que ya era su idioma. El rancho respiró en paz. El polvo del camino se asentó y el silencio ya no dolía. En lo alto de la colina, el niño y el caballo recortaron sus siluetas contra el cielo violeta. Juntos, esa tarde, Esteban guió a Relámpago hasta el camposanto. El caballo reconoció el sendero sin que nadie le indicara. Sabe dónde está. Siempre lo supo. El caballo bajó la cabeza y rozó la piedra con el hocico, como si saludara a un viejo amigo. Gracias, papá. Gracias por no dejarlo solo y por traérmelo cada año. Relámpago resopló, quieto como un guardián, y apoyó la cabeza en el hombro del niño. La brisa movió la cruz de madera y una flor marchita se desprendió justo sobre el nombre. Ahora somos tres. Él, el caballo y yo. Y esta tumba ya no es un adiós. Esteban sonrió entre lágrimas. Una sonrisa limpia, de esas que solo se alcanzan después del llanto. La luz del sol los bañó a los tres. El niño, el caballo y la sombra del hombre que los unía. Juntos, sobre el pasto dorado, la promesa quedó cumplida para siempre.